pikobet indik luu ring genah suci, kasumakenan olih pangempon Pura Agung Jaganatha, indike inucap kawedarang pamangku pura, Ida Bagus Saskara, sane sumaken antuk ngemit kebersihan wewidangan pura irika. Pinaka pangempon pura, paiketan Ida rajeg mautsaha antuk ngicenin pamargi pinih becik, ngawit saking ngicenin panguruhan majeng para pamedek antuk sareng ngemit karesikan, pawarah inucap ngulengang indik mabuatnyane antuk ngutang luu sisan pangubaktian sakadi canang, bunga, miwah dupa ring genah sane sampun kacumawisang, rumasuk luu plastik sakadi tas kresek miwah bungkus dupa. Kawewehin, pangelolaan luu ring pura taler kamargiang nganggen sistem pamilahan, luu plastik mapisah kagenahang ring genah khusus, raris luu organik sakadi sarana upacara kaolah antuk mandiri, tetujonnyane antuk nees kawentenan luu. Ring pamarginnyane, pangempon pura sampun maprakanti sareng Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar, utamannyane ritatkala pangrauh rainan ageng sakadi Galungan, Kuningan, Siwaratri, Saraswati, saha Pagerwesi, mawinan panincapan kawentenan luu. Luu sane sampun mapupul raris mangkut olih petugas dinas ring rahina benjangnyane. Bahwa di pura juga, untuk terkait masalah sampah ini, kami juga melakukan apa yang dihimbau oleh pemerintah. Nah, antara lain membuat teba modern, kompos bag, dan juga lubang biopori. Nah, kemarin pada saat Hari Raya Saraswati, ada LSM yang melakukan uji coba, yaitu menempatkan alat pencacah yang diuji coba di pura. Itu bagus sekali hasilnya, di mana sampah hasil cacahan itu dari yang kurang lebih sekitar 10 kilo, itu menjadi sedikit sekali. Nah, itu sangat bermanfaat, sehingga itu bisa kami gunakan sebagai bahan dasar pupuk untuk tanaman-tanaman di pura. Nah, selama ini yang sudah ada juga, biopori maupun teba modern yang kami miliki, sampah-sampah organiknya tersebut setelah kami taruh di sana, kami gunakan setelah bisa dipakai sebagai pupuk, kami gunakan untuk pupuk yang ada di lingkungan Pura Agung Jaganatha. Ida Bagus Saskara maosang, paiketan Ida rajeg ngicenin pawarah majeng pamedek antuk nees nganggen plastik ritatkala tangkil ka pura. Ida ngaptiang, pamedek nenten makta tas plastik sekali pakai, lianan punika, ring kawentenan luu organik, pangempon pura sampun ngolah ring wewidangan pura, nglintangin makudang-kudang metode, sakadi ngwentenin lubang biopori, pangelolaan teba modern, kantos proses pencacahan. Pamargi inucap mangda luu organik nenten numpuk, tur sida kaolah malih. Nglintangin pamargi inucap, pangempon Pura Agung Jaganatha ngaptiang rasa eling krama sayan nincap, mangda kabersihan saha kasucian pura sida karaksa, pinaka genah madyaning spiritual umat Hindu ring Kota Denpasar. Hendra, Bali TV.